Wow, ka-nice ni ate. Magkuhaan na siya, oh. Tungod sa bangs niya ba nga, may na kaysa mag-exercise. Oh, laki, sige na. Oh, sige na yun. Oh, katong nice na ate, eh. Pinapabay na ka. Bye. Ay, gusto rin buha kayo. Mag-exercise ba na siya? I love you. Sapa na kami. Hello? Gana na exercise. Uy. Gutom mo na po na niya ron. Sige na. Sige na, pag-exercise, nagbalik kay atong ipasa ni Bibi. Sige na. Pastirang ate mo. Exercise. Uy. Mahimo na gisa na yun. Darnan is ate. Sus. Kato din post up ni mo, pila to ka post up. Bigay atong i-count be. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Abot mag 20. Very good. Mana. Relax na. Sakto na. Permi. Good job, ate. Very good.